KBC gaw dai ni tara hkaw sara ma ni hpe ta mara aya jaw na rai n jin ai yaw. Dum ga, Hkra ma seng maw kanang dung ai kun? Ya English chyum jawng na sara ni hpe ngai moi ya hkrum na daru ai. Nanhte English chyum jawng kaw na, ndai num tara hkaw sara ma ni hpe ta mara jaw na, tsun hkrai tsun, tsun hkrai tsun. Nanhte lit la na i ngu sai. Buga hpung hpe madung dat ai hpung woi lai grai kaja, dai ni anhte hkan ai, ndai matang tu. Rai timung, manghkang byin ai. Manghkring nawku htingnu, Gai Singnu, Robert Htingnu, 6 ning hkyik bik ai. Nawku jawng ni ganoi noi tsam mat. Shit se shit aye ahkyin a majaw ma ni adawt hpaw kau ai re. Dai ni num sara ma ni hpe ta mara aya jaw ai, ngu ga, hkap la hte n hkap la lahkawng brang, lahkawng brang, shaloi anhte n pyaw sai gaw. Dai majaw, ngai gaw dokta n lu ai re ai majaw, ngai Chyum laika hku gaw n chye tsun ai. Rai timung, gade kaja theology garai masa rai timung, anhte uhpung hka bra na rai yang, n mai galaw. Ya, lai wa sai 5 ning, Yangon e, Kaimawng sungnu num ni hpawng ai. Dai gaw Doctor Ena Mai Se hpa Bible study jaw ai. Ga Shagawp laika 31 hpe Chyum laika kaw na shaw kau ga. Anhte hte gaw, သီလနဲ့ ပြည့်စုံသော မိန်းမ gaw shagrau hkrai shagrau. Ndai Chyum laika gaw anhte num ni hpe shamyawng nna yam sha laika re da, gai. Shaloi anhte kaw na num hpawn jan sa, report wa jaw ai. Taw kaning ngu dawdan sai ngu. E, Chyum laika shaw kau hkra hkra gaw n galaw ga law ngu na shazim da da. Dai ni anhte Chyum laika hte bra lu ai. Chyum laika hte bra lu ai. Dai majaw ya dai ni Jubilee galaw sai, dumshawn shang sai, n bra na matu, ngai gaw aja awa tsun da mayu hku re ai. WeChat gaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, shara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.